Ekipa, lijep pozdrav, danas Josip i ja, za vas imamo jedan lagani trening koji smo nazvali kratko ali slatko. Imamo 6 vježbi, prije svakog treninga dobro se zagrite, dobro se razgibajte, podignite radnu temperaturu, mi smo to već napravili. Jedan prekrasan pogled na Kvarner iza nas, pa krenimo. Prvu vježbu koju ćemo napraviti je side to side, ali na način da ćemo svaki put zadržati koljeno gore i napraviti crunch. Idemo u jednu stranu, napravimo crunch, u drugu stranu napravimo crunch. Radimo 15 komada. Sad, nakon toga malo se igramo. Spuštamo se dolje u poziciju skleka i radimo sklekove, ali piramidu, na način da odradimo jedan sklek, jedan plank jack. Alternativna verzija, radite sa koljena, zadržite leđa ravno, dolje kad idemo u udah, kroz izdah dižemo se gore. Vrlo jednostavno, ali sve ćete uskoro to skužiti. Može? Može. Na 3, 2, 1 i 1, 2, 3, crunch, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 petica, 1, diži koljeno, 2, 3, 4, 5, odlično. Sad idemo na našu piramidu. Radimo jedan sklek i jedan plank jack. Može? Na 3, pusti se dolje, kao što sam rekao, alternativa, možete sve raditi istu tu poziciju, ali radite sa koljena, dignemo gore i napravite jedan plank jack. Na 3, 2, znači penjemo se od 1 do 5. 1 i hop, 2, diši, 1, 2, ne žuri, 3, 2, 3, hop, stisni trbuh, leđa ravno, 4, 2, 3, 4, hop, 1, leđa ravno, 2, 3, 4, petica, 1 kroz izdah, 2, 3, 4, 5, hop, 1, 2, 3, 4, 5, odlično. Dižemo se gore, idemo ponovo side to side, ali s obzirom kad smo i prethodnog puta dizali koljeno gore, sada ćemo napraviti kick. Ali probajte u tom kicku napraviti crunch prema naprijed, tako da osjetite trbuh. Na 3, 2, 1, 1, 2, 3, crunch, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, petica, 1, špino, 2, crunch naprijed, 3, 4, 5, odlično, spustimo se dole, ista stvar, petica na 3, 2, 1, hop, i 2, hop, 3, stisni trbuh, leđa ravno, hop, 4, diši, sad, petica, 2, 3, 4, 5 i odlično. Sad dižemo se gore. U prvom našem lateralnom kretanju imali smo koljena, u drugom imali smo crunch. Sada imamo pljesak, ali crunch, znači pljesak između nogu. 15 na 3, 2, 1, ajmo. I gore, ne žuri. Šest, 7, 8, 9, 10 petica. Može, Josipe? Može. 5 komada, znači napominjem, opet radite alternativnu verziju sa koljena. Na 3, 2, 1, hop, i leđa ravno, 2, hop, smiri disanje, 3, hop, 4, kroz izdah, hop, 5, 5, odlično.
I sad možemo ostati odmah dole, zato što sljedeću vježbu, našu 6. vježbu koju radimo jest minuta plank, i to na dlanima. Pripremite svoje štoperice, kolega Josipe stane u poziciju planka, na 3, 2, 1, dignemo se gore. Što je važno? Težinu preko ramena stavite na dlanove, vrlo važno. Disanje, smirite disanje. Kukovi ne smiju propadati, podignemo malo kukove gore, osjetite trbuh, leđe ravno, širina stava i širina nogu. Ako odete previše, malo vam je lakše. Što idete više uže sa stopalima, dobijate savršenu poziciju planka. Naša puna minuta, držimo leđe ravno, ide špino. Još malo, smiri disanje. Ide Josipe, ide. Diši, diši, diši. Stisni trbuh, leđe ravno. Diši još malo, još malo. Smiri disanje. Još malo, 5 sekundi. Još malo Josipe. Idete fino. Fino, hop. Dignemo se gore. Sad po nekoj procjeni, možda nekih 6 minuta. A tako, 6 do 7. 6 do 7 minuta. 6 vježbi. Dobro se rastegnite na kraju. Zdrav život, postaje navika i pozdrav za pati. Bravo.